Ke kardom kadokave aphanta. Pini abangke ning arong peklo don atum. Mane ilitum kachinghon nei a YouTube channel hedi, Jinu Vlogs a YouTube channel hedi, me-etlo tho mane channel hedi chelong-etlo tho non abang hedi, lasi ning arong peklo ilitum sitame hedi. Non hetsi alangli channel along amatsi video sitame kache-upload-etlo, amat ilitum sitame thekdun longle lapen Facebook along sitame che-upload pon si ning arong pik anlo. Anlo ni pho bak dopo bo, channel kave hedi, amethang along kave ni pho bak ke dopo bon. Si pini abangke mane chelong chelo tho si ning arong peklo ilitum sitame hedi. Lapen hedi don atum, mane channel non lam ke hedi mane hacker atum dopik anasi kachere pik nangji ho kadokave sitame hedi, nane nangbirdun noi lason link along, nangbirdun noi lason pupo, lasi nanglitum sitame ma neli sitame ma kadokave sitame chere pik nang. Lapen he don atum, nelitum aphan sitame hedi, Jinu family atum sitame hedi, un-an ke nang support hedi ho, nelitum sitame hedi, nonsi vlogs kaselam sitame charlidun bomlang lasi nelitum aphanta un-an ke nang support dun hedi ho, lasi vlogs sitame hedi akeme nangvanpi pon bom pe he, lasi un-an ke nang support than ilitum aphan sitame cherap serai nang kadokave sitame, anparke hedi don atum, itum vlogs kevan ave sitame ajirding peklo, lasi vlogs kimi sitame van laprangpo, lasi nelitum hedi arnisi pen kesutang a video do, mane hadak yong ahem kejui dam ahut he tangte hedi halaso a videos kesut arnisi kesut apot le nanglitum lang-ik rong de. Akimi a vlogs sitame nangle dap pe. Bye bye, kono. Bye bye dei. Pina vangpo dei. Iwan kachor itum he don atum yo. Chomepik yo. Te hedi neli abang thawi cholang de ho. Family, welcome back to our YouTube channel. Lapen kadokave aphanta adap keme kardom dei ho don marlitum. Si a vlogs abang hedi kecheng pen kejut anang lang noi. Non apor abangke 5:30 lo yo don marlitum. Yo. Labangke ke-ang lo yo. Chingtip long labangke. Hello punoi ta, lapu nang lang the ang ho. Hello punoi ta. Yo, don marlitum yo labangke yo. Chetheklong lok ma ning karong ong lo. Yo, so don marlitum, achingtip long yo, langme ma langme ma nanglitum comment section along nangthan-ik noi yo. Yo, hala bapu abangke lipai lo don marlitum. Yo. Thengthe ke lok lo. Wah, neli pai abangke he. Tuve arve asap ojang chom. Abangke neli tip pile yo, don marlitum. So, don marlitum, ane di vlogs kevan ave sitame ajirding peklo lapen pini si ako pangcheng thulo yo, lasi nanglitum daily vlogs nangji pulote comment section along nangthan-ik noi. So, don atum, lapu abangke yo, tharve rong lo yo. Tharve ta thethe pikpik anlo. So, don atum yo. Tharve thethe pikpik lo yo. Komat masi tharve choi ma neli hem vang-ik noi don atum. Chomepik lo kedok kethor ya jo. Lasi nanglitum hedi don marlitum, nelitum hedi Q&A video semarji lasi. Kopi ma nangkarju nangarju noi don marlitum mo. Mane jumi sensen a, mane mo. Mane ingvai ponpo hedi nang reply ko mo. Don atum kadokave ta lasi. Laso vlogs abang un-an ke share tha de ho. Anparke hedi don marlitum, so don atum, mo-an abangke hedi, Manja hithi sitame dam nangji bon, han hai sitame avepin lo lasi. A vlogs abang hedi kecheng abang kejut nang lang no de ho. So don atum tangte hedi non abangke hedi lang hai chinglu dam lang. Mo-an ke hithi an dam nangji mati lasi. Mo-an le chetong pena don atum. A few moments later. So don atum, non abangke hedi. Kedam thupo pilo yo, anpar hedi anso hai sitame cholap long pare. Hedi. Yo, la thang mang ta kedam kangtung ong lo to. Hi, punoi ta. Hi. Hello, punoi. Par ke he don atum, par hedi hala neli ong hem ta hedi kejui dam-i pu. Mane kedam te ta jording pik ya le hedi. Da. Lasi. Da. Nanglangdun bom he, nanglitum aphan ta nangpaklang pon bompo. Par la hem asor abang ta hedi. Damde jording ong ma hedi nangpon tha polok lo. Par ke lasi kejui dam-i pu ya lo. Alom ba, anke pini chevang thujui he. Par ke hedi don atum, mane inut banghini atum comments nangpi abang do hedi mane, bang kethom vet si videos along klang chot titi bo pu lasi pini abang hedi, nangpaklang lap hedi. Nanglangdun bom he. Lasi non mai kedam bo pulo yo. Par ke hedi don atum laso video along hedi comment papleng thumo dia kopi ma nangkarju nangarju lap mo. Nang mo nang ri na. Mane Q&A video along hedi en ponpo mo nang reply lappo nangthan lappo kadokave aphan ta ho. Lasi laso video abang share pik non de ho. Share tha de un an ke ho kadokave ta par non mai kedam pulo yo. Damnang ma? Damnang ma the ah? Video si pipi sitame ajording pik an lo mane, apor vede tima hedi. Lasi non abang hedi anpar te daily vlogs tame van nangvanpi dap prang pa hedi. Lasi nanglang bom hedi. Kadokave ta. So don atum non abang he neli abang he lapu le kedam hedi lo. Laso apar to cholai nanglang yo don atum. Jo, don atum yo, la auto ta keter so ta kali yo. Ladak veranda along si bikok yo, la auto abang hedi. An abang ke pin paplur ple pin lang. Ante cold start nanglang, ladak prang mane, engine samping mati di, engine pagorom nanglang don atum. So, don atum, non abang ke start po de ho. So, don atum, non abang ke start po de ho. Non abang ke engine pagorom lang, don marli atum. Mane adap prang lang mati di. Hei. Bela. Nala dampo ke nang ke? Nang hem? Pi kam lo dang ke? Ok chodun. Ok chodun ni. Pilo, pi along lo ok chodun po ke? Adam asar ma chiyun lo? Chiyun ali ko cheber nang ta. Adam asar si dun bang tame. So don atum labang ke di neli kaso pulo yo latum abang ke di mane ong adak neli ong hem di, mane adam asar idun iki kahalo si. Dam-ik rapet po pi alo latum abang hako Manja along pen di, bus idun ingji po pi alo. Si, dam-ik rapet po pi alo laso dak abang ke. Itum ta kedam. So nanglang bom de ha, nang de. So, don atum yo, nanglitum hedi family aphan paklang ta det titi pu yo, lapu abang neli pai yo. Kedamtang vlog song sitame nangpaklang lo sitame nanglitum nangle det ne pini. Yo non abang ke yo de, don atum yo labang neli pai le yo. Oke, pai abang ke hem si do pini abang pina abang ke chiyun ok chodun bon la neli pai sitame he. Non abang ke kedam buk lo yo. Itum abang ke. Damnang ma ho, Jirhon damnang ma. Bako chisopik bonang eh. Ha? Istek kup chok an bonang eh. Ta damnang de ente ha. So don atum non abang ke kedam po pulo. Pare mane chetong thunang de ha. Don atum non abang ke kedam po pulo yo. To nangmen chethan to. Ko-an class lo nang ke? UKG lo di. So don atum labang ke neli kaso pulo yo. Pare latum abang ke di center mane adam asar idun ikji tho neli abang ke. Chiyun ta do, anpar ke natong dun pone mo nanglitum next vlog along chini po, nangpaklang ponpo he de. Neli abang chiyun tong dun pone, adam asar tong dun pone chini, de lo don atum. Neli mai hem ta chiyun do pi la. Yo don atum yo. Labang ke neli tipi lo. Labang ke yo. Ya, angpon pe den na pu ya ni pini. Lapu abang ke neli lo don atum. Apar ke di, neli pen akibi abang hedi risomar dolang hala abang ke di, hadak neli pisar hem si dokok, hadak pensi college dam bom yat le hala si. Mo nangpaklang ponpo he, nanglangdun bom. Tangte non abang ke kedampo pu ya lo yo. A few moments later. Oh, non abang ke di, neli ong hem le lo yo, ho la hem lo yo. Koi market along abang hedi, pini ke ajat ta ave mat so sedet lo. Mane alom odam rai chat ma hedi, ajat ta nam ta namnedet ma he. Tang phile yo non abang koi dak, neli ong hem dam lang pu ya don atum. Ke ang abang ke ha aphrang dam-et lo. A-ong arbak pondetlo thang aphan abang ke yo. Hem asor abang ke yo. Aning karong ong lo don marli atum la hem asor abang ke he. Bang long pom he. Yo, don marli atum. Abang do ma ho. So, don atum non abang ke, neli ong hem si dolo yo. Yo, don atum yo, ke abang ke di. Karkom kacharli lok lo non abang ke. Yo, screen along chetheklong lok ma lo yo. Damnang ma the-ang hem damnang ma. Non abang ke don atum ha, cho-en chet et lo yo. Non abang ke, hem chedam thupo lo. Kalau la gari mantha. Pajoi sina. So, don atum yo, labang ke yo, kamo gari nang-enam pi yo. Ta jine ta gari dai nai ta. Vung, vung, vung. Damnang dei thang. Damnang dei. Non abang he. Cho-et chuntang et lo non abang he. Mane an chokang pinoi pu ma hedi. An sitame chethu et lo non abang ke. Non abang ke hem chedam thupo pu ya lo. Apor abang ke 3 o'clock lo yo. Non abang ke. Thang. Damnang ma? Chepater la be yo la ante, don marli atum kejui ong ma the. Hello, puno, hello, puno, hello, puno. Ba, langming puno. So, don atum, non abang hem dampo pulo yo. Ako abang ke ongso lo yo, ta nangmen chethan lo ta. Ha? Nemen ke Sar Kanghon. Ha? Akur ke? Nemen, nemen ke Balbin Englengpi. Kalang ma? Hello, guys. He-ang, hello, punoi. Yo. Neli ongso lo don atum labang ke. Non abang ke hem dampo dei. Mo nangji na dei. Lapu la ta neli ongso lo yo don atum. Son lo. Larson bo boni amen ke. Gunda so kali lagi. Ter ke er. Dalin. Dalin hemang dono da. Choi la. Dunde ma? Nangdun. Nangdun noi ti, non nangdun noi ti. The-ang mo bike pen nangpathon non na. Dunde. The-ang ke bike kenam po tu. Da nangdun no, tolong chetha pon no. Chetha pon da. Arve jang ibon yo, don atum yo, sining ting pik yo. Hem dam nangpo bon. Sining ting pik arve jang ibon yo. Non nai hem dampo pu ya lo. Ta dam nang ma ha? Ha? Kedam lo dei ho. Kedam lo dei punoi the-ang. Kedam lo po dei punoi. Tata dei. Olin, jo the-ang ma tata pidunde lo ma. Tata dei. Dampo dei punoi. Damnang dei the-ang. Jo, jo, jo. Api chelang se chelang jo. A few moments later. So, don marli atum non abang ke hedi hem nangle thu-et anlo jo. Mane non abang hedi padap-e tharve ta hedi likchot ma non abang ke neli abang jo. Tharve kechui pu jo don atum jo. Fresh, fresh lang jo. Hala abang ingki birik ta dolo jo. Tharve fresh, fresh lo don atum. Neli sitame hedi kechobang atum onglo jo, chochepin nang hem along dokok sitame hedi. Ekdom neli le kamatha ateng pulote ta tharve kechobang ke angkrai chejoi ta dopik iban ho. Iban kachor itum he don atum jo. Chomepik jo. Te hedi neli abang tharve cholang de ho. Jo don atum jo. Chometan. Tharve kecho challenge a-video ta nangji pulote hedi nanglitum comment section along than non de jo. Dotang nang jo don atum jo, nanglitum ta nangchodun-ik tame jo. Neli hem along masi tharve arong kedo lo jo. Oh, lake jo. Arong thepik an, neli phu atum kekang, tharve lo aphrang pen hedi. Jo, oh, lahenlo jo. Hedi abang cholang de tangte ho. Tharve nangchodun ma? Jo don atum jo. Fresh, fresh. Ke-ak atum. Kethor kedok don atum chomepik an. Alang lo tasty pik. Tangte don atum. Laso vlog si abang ke la-an avelo de ho. Mo next vlog along le chetongdun nang he. Mane nelitum sitame vlog selam sitame thek-o-ilang, nangsi bor-i ponbom nang si. Mo thek ponbom pe la sai ke. Lasi nanglitum sitame mane laso videos mane YouTubers mane atum sitame nanglangdun atum do ta he lasi. Mo charli ponbom avelo hedi lahai abang ke. To tangte pini a-vlog abang ke la-an avelo, mo next a-vlog along le chetongdun nang.